Publiczne przedszkole nr 8 imienia Kubusia Puchatka w Jaworze. Przygody w stumilowym lesie. Jak świat światem od stuleci, wiele zwierząt mieszka w bajkach. Bez wątpienia wszyscy znacie gęś znoszącą złote jajka. Bardzo miłą złotą rybkę, która spełnia trzy życzenia. Dobrze byłoby mieć taką, ale nie jest do kupienia. Strasznie brzydkie małe kacze, bajka ta kończy się draczką. Bo się w końcu okazało, że nie było wcale kaczką. Przebiegłego wilka z lasu, który chrapkę miał na babkę, więc ją połknął, a do tego zjadka pturka na dokładkę. Za bezdomną i dostojną, bo jest tak naprawdę księciem. Trzeba ją trzy razy czmoknąć, a w mig zniknie złe zaklęcie. Wspaniałego kota w buty, eleganta i sprytnego, tak mądrego i bystrego, jak to się nieczęsto zdarza. Wiele zwierząt mieszka w bajkach, tutaj także je spotkali. Oto one, miś i królik, sowa, osioł i prosiaczek, kangurzyca i kangurek, który życzy nam serdecznie, by się bajka podobała. Na polanie obok dębu znowu śmieci ktoś wyrzucił. Bardzo przy tym był radosny i wesoło sobie nucił. Śpiewającym dobrze! Wyrzucę tu ten cały płat. I raz, i dwa, taram, tam, tam, i buch, i bach, a co robi tam? I raz, i dwa, taram, tam, tam, i buch, i bach, a co robi tam? Patrzcie, patrzcie, coś takiego! I znowu!
nam las zapaskudził. Po nas cwaty w tym tygodniu. Czemu pan to tak nabrudził? Tak nie można, proszę pana. Wiedzą to już nawet dzieci. No co wiedzą, śmieszny ptaku? To, że w lesie się nie śmieci. Ale z ciebie mandrolińska. Nie chce pan uwierzyć sobie? Ani trochę. A więc dobrze, dziś los panu prawdę powie. Ten, kto środowiska truje, gorzko tego pożałuje. W lesie śmiecić nie wypada. Patrzcie, patrzcie, prosiak gada. Niech pan za nas to pozbiera, zapakuje i zabiera. Niech pan stąd lepiej znika, bo mam dusę wojownika. Patrzcie, jak się trzęsie sam. To ty znikaj stąd, mój mały. Las to nie zasypisko, ani jakieś naśmiewisko. To naprawdę nie uchodzi. Co to wszystko mi obchodzi? Mnie tu w lesie śmiecić chce się. Ja mam śmietnik w waszym lesie. Chcecie mówić człowiekowi, czego w lesie mam nie robić? Myśleliście, że się zlęknę? O, ze śniegu zaraz pęknie. Wszystko do gryzu czasu. Koniec zaśmiecaniem lasu. Od tygodnia chyba poszczę. Więc za chwilę siedzę w łosce. Gdy pan śmiecić nie przestanie, to zjem pan na śniadanie. Dobra, mogę to spakować. Właśnie o to nam chodziło, żeby śmieci to nie było. Przecież sprzątam. Bardzo ładnie, tylko prędzej i dokładniej. Już, już, kończę. To bombowo i wspaniale, prawda słowo? Tak, a teraz do widzenia. Do miłego zobaczenia, jak dobrze pan pamięta. To mówiły dziś zwierzęta. Nie bądź człeku, bity w ciemnie, dbaj zapałem o swą ziemię. Szanuj ziemię ponad wszystko, bo to twoje środowisko. I innego choćbyś chciał, raczej już nie będziesz miał. Bo gdy ktoś o innych nie dba, to do tego oczyć się trzeba. A gdy nie chce po dobroci, to podstępem moi złoci. Mów, mów, słodziak, rzuca papier na wąglas i tutaj czy to łobuz. Wcale nie, wcale nie, mów, mów. Segregować trzeba śmieci, więc odrzućcie śmieci, dzieci. Jesteśmy słodaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Jesteśmy słodaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Pstryk, pstryk, gasi światło, pstryk, pstryk, słodziak łatwo będzie straszył. Wcale nie, wcale nie, pstryk, pstryk. Niech na darmo się nie świeci, oszczędzajmy światło dzieci. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Kap, kap, już nie kapie, ktoś zakręcił i się drapie, czy to psikus? Wcale nie, wcale nie, stop, stop. Bo nie leje wody tyle, kiedy zęby słodziak myje. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Jesteśmy słodziaki,